des Comores. Quel rapport nous faites-vous de cette rencontre ? Bonjour, merci beaucoup pour cette question. Moi, je m'appelle Alec Ozerov, je suis le chef du secrétariat du Forum de partenariat Russie-Afrique. Et je suis venu ici pour discuter avec les représentants de votre pays, y compris avec les cellules de l'Union africaine, les modalités du deuxième sommet Russie-Afrique qui aura lieu entre 26 et 29, 28 juillet à Saint-Pétersbourg, en Russie, cet été. Et on a parlé comment conjuguer nos efforts productifs qui doit apporter les résultats positifs pour les pays d'Afrique et pour la Russie. Et quel sera le point fort de ce sommet ? Le point fort de ce sommet sera, première chose, la participation de la majorité des chefs des États africains. Et deuxième élément, c'est l'établissement de coopération stratégique entre la Russie et le continent africain. En ce moment, quel est l'état des relations de coopération avec l'Afrique, entre l'Afrique et la Russie ? Nous pensons que ce sont des relations avant tout qui datent de longue date. Ces relations ont été, on a commencé ces relations à partir des années 50, quand le processus de décolonisation a commencé, et la Russie, en tant que l'Union soviétique, a soutenu massivement le mouvement des peuples africains vers l'indépendance. Et pendant une très longue période, jusqu'à la dissolution de l'Union soviétique, notre pays a beaucoup aidé pour bâtir les bases de l'économie et des États africains. Plusieurs étudiants ont fait leurs études en Union soviétique et en Russie. Justement, par exemple, aujourd'hui, on a parlé que plus de 1000 Comoriens ont fait leurs études en Union soviétique et en Russie. Ça veut dire que nous avons des liens historiques à partir de l'établissement de relations en 1976. Et avec les Comores ? Avec les Comores, justement. Oui, oui, la coopération avec les Comores en ce moment, c'est... Oui, la coopération à ce moment, au niveau politique, est parfaite. Et on a vu cela aujourd'hui pendant les consultations. Mais bien sûr, il y a beaucoup à faire dans le domaine économique. Aujourd'hui, on a commencé aussi à discuter comment développer les relations économiques entre nos deux pays pour trouver les domaines de l'intérêt réciproque et d'intérêt commun de nos deux pays. Avez-vous abordé le problème des frontières ? Non, pas encore. Je vous remercie. سؤال. سؤال. Yo, naridjimba bilingoni. Naridjimba bilingoni ne ya. Kashi, we. Kashi. Usiku wa leo inu, nguna mwonano na ujumbe wa Rusi hunu affaires étrangères. Yeba omwonano unu kaushindika harumwa mada. Emada muhimu ndzima yaho mwonano unu nde bundjilio kuu ha daraja marais lidjokaya harumwa entsi ya Rusi, baina he daula ya Rusi ne zentsi za Afrika. Yo nde muhimu yaho mwonano unu, ye barua watsaha ye raisi wahe Komori, haswa ho kaye nde raisi wajau wahe jumuiya yahe zentsi za Afrika, yarenge funvu harumwa mwonano unu. Leo ndo udja wandru waone namnadje omwonano uwo udjofanyiha, masuala hindrini nde yadjo ukaya harumwa omwonano uwo, na majawabu hindrini wandru wayalindao, ani natija ndazipvi wandru walindao harumwa omwonano uwo, yekaya nde daula ya Rusi, yekaya nde zentsi za Afrika, yapvo mengoni mwa izo nde daula yahatru. Upande wahe daula yahatru, fo hindrini ikao haswa ndo mazidhukuru zitolehwa harumwa omwonano. Karidjadjo djuwa pvanu rindjie harumwa mnofu wa msharikiano makhsusu baina hatru ne daula ya Rusi. Hauka iyo tsi ndo muhimu waho mdjo wahe dhwamana wiba. Hadja hele bundjilio lidjo ukaya baina he mwezi 26 ne mwezi 28 ya juillet, baina he daula ya Russie ne zentsi za Afrika. Sha, kedjadjo pvuza, hukaya, wandru wavumbuwe, harumwa ye maudu yano ndaupvi, wadjokiri ufanyihe baina he Komori ne Russie, hama nde heli, tsi zindrwadji za Afrika zidjo ushiliana ne Russie. Mfano, havumbuwa pvanu mwishiya wanazioni wendji, madhwamana wendji walio harumwa entsi leo, wasomea harumwa ye daula ya Russie, wakati yaka Union Soviétique, nana wandru wasomea harumwa ye Fédération ya Russie. Yapvo, uhondra leo yinu, ngapvo wanazioni wa Komori, wasomea Urusi, nana hukaya pvwende wasome, ye Komori kwetsina shaka. Ho hundra wandru wasomese ye Komori, wo msomo kotsina range, kotsina jinsi, haini mahala wa Komori wadjo hundra msomo, udjo udja ufayi yentsi yahawo ngwadjo urenga, sha iyo tsi nukta yaka mahususu leo, iyo tsi le shambe ya ba. Baikwa kamdjaka mwazi dhukuru, ba apvasa inu ngapvo hamba ukaya, omsharikiano baina ya hentsi ya Rusi ne Komori, ngo harumwa daraja hindri? Lo suala la ki journaliste, yaani la mtrangazadji, la utsotsaha tabu mahala kwatsiyo. Ngapvo mshirikiano baina he daula ya Rusi ne Komori, rangu omwaha 1976. Omshirikiano uwo ngu uzaya natija. Mengoni mwa ze natija zivumbulwa pvanu, nde madhwamana wa Komori wasomea iho, wafanya hazi zindji hata hunu wizara rilio hunu, ngapvo madhwamana wendji wasomea iho. Harumwa emiva pia yahe maesha ne ze hazi zahe ntsi, ngapvo wandru wasomea harumwa daula iyo. Nana miva mindrwadji ngedjo hudja kwetsina shaka, hama nde heli yazamba pvanu, haonesa ukayani ye daula ya Rusi ngetsu mwandza idje ishiliane, ketsutsaha imane na wandru, hau imanise wandru na wandru. Sha ngandzo idje ihundre yo nde funvu laho mwishiliano wahayo. Ntsuamini ukaya Komori yaani kapvatsi tabu ye namna iyo ba, badi uka leo yinu ye muhimu ikaya leo, harumwa ye le bundjilio ye sommet, idjo ukaya Saint-Pétersbourg, o mwezi 26, wande mwezi 28 ya o mwezi wa juillet ujao. Kamdja dhukuru zahe mipaka, holiho rangu hale, entsi ya Rusi yo usharikiana hakuu na ushangiria hakuu ye mipaka yahe ze ntsi za Afrika. Yo tsi nde muhimu wa umonano. Nashukuru.